Sawv ntxov hnub no yog hnub xiab ob nyob rau ntawm peb ces Nyab Laj qab teb no na, kuv yuav coj peb mus saib khub nyuj sib nraus nyob rau hnub no. Khub no yog khub thib ob kiag. Tus dub ntawm no kuv kuj tsis tau noog tus tswv thiab seb hu li cas thiab, tus nyuj no kuj yug ho ntev los lawm thiab nws ho yug qhov twg los, ces kuv kuj hais tsis laib rau neb tsoom kwv tij phooj ywg sawv daws tau saib. Tiam sis txawm li cas los peb yuav tau saib na, thiab yog qhov tseem ceeb, sawv daws npaj siab saib seb nrau zoo li cas na. Khub nyuj no kuj nyiam nrau heev. Zaum no muab tus dub no coj los tso nrau nrog tus daj uas nej tab tom pom nyob rau ntawm no. Ces xws li tus daj ntawm no ces yog tus nyuj yuav sab Xeev Khuam los, tsis paub tias tus tswv pem yog hu li cas na. Ces twb yuav los rau tus tswv no tau muaj peb plaub lub hlis no lawm, coj los kaw tav li no yeej tsis tau tso nrau ib lwm li na. Tus nyuj no kuv twb thaij ib zaug rau nej tau pom nyob rau kuv tshooj YouTube lawm, tab sis mas thaij nyob hauv nkuaj xwb, kuv tsis tau muab cab tawm rau nej tau saib. Ces tus nyuj no thaum yuav tawm teb chaws Nplog pem Xeev Khuam los rau zoj Naj Kam, ces muaj kab mob thiab ces twb los cab los rau hauv Yias Lauj nyob rau Naj Kam. Nws twb pab tu tau ib vas thiv los yog ib tuas ntawd ces mam li ho muab xa tau los rau tus tswv uas tam sim no nws tseem plhws plhws tus nyuj no na. Ces tus tswv no yuav ntag, coj los kaw tav li no yeej tsis tau tso nrau ib zaug li. Thaum yuav los ntawd tus nyuj tseem kub tseem luv zog thiab, tus nyuj tseem me zog thiab tsis tau puv tsis tau ntug li no, coj los kaw tau peb plaub hlis no ces tus nyuj cus heev lawm thiab nws kuj rog txaus thiab zoo nkauj loj tuaj lawm. Kuj nyiam nrau kawg kiag na, saib li nws tus cwj pwm no mas yeej nrau xwb xwb ntag zaum no. Thiaj txim siab muab coj los tso nrau ua khub thib ob nyob rau ntawm lub tsiab peb caug rau peb sab Nyab Laj teb ces thaj tsam peb nyob no rau ib tsoom kwv tij phooj ywg tau saib. Cab kiag los li qhov nej pom no ntag na. Zaum no mas nrau yuav tau zoo saib xwb li ntag. Xws li tus nyuj dub no ib nyuag laus me ntsis na, saib li nws tus xeeb ceem thiab tus cwj pwm. Saib tib seb nws yuav nrau zoo saib npaum li cas lom zem npaum cas ntag na ib tsoom kwv tij phooj ywg sawv daws na. Txawm thaij tau zoo li cas los sawv daws sib cog saib mus ua kev lom zem xwb. Txawm nrau muaj yeej thiab muaj swb los kuj tsis ua cas na ib tsoom kwv tij phooj ywg sawv daws, nrau kiag li nej pom no ntag na. Nrau paj lug xwb thiab pom tsis tseeb li tsoom kwv tij. Lub koob thaij los co co thiab ces pom tsis tseeb li. Thov txim ntau lam saib xwb, qhov twg zoo saib los saib, twg ho tsis zoo saib no los txhob xav li cas thiab. Tus liab no los kuj ib tug nyiam nrau kawg kiag thiab nrau heev khov kho thiab na. Nrau zoo tiag tiag no tus liab no. Tau nres zog li qhov nej pom no lawm. Mam li muab sib thawb kiag seb puas rov qab nrau zoo li cas na. Tus dub ntawd kuj nyuag me siab me ntsis lawm. Tav kiag rau, tav kiag rau. Txoj hlua ntawd vas kiag rau. Vas kiag los rau seb tsis pom rov qab nrau na. Saib seb ntej no yuav nrau li cas thiab na. Yeej tseem tsis tau zoo siab tsuj na. Yeej tseem yuav rov qab nrau xwb xwb ntag. Tab sis nws muaj qhov me siab lawm. Qab nrau kiag li no ntag lawm, zoo saib xwb ntag. Kuj yau tus dub ntawd kuj me siab kiag, tus dub ntawd kuj txav kiag li no ntag na. Tiag tus no, niam nrau tiag tiag na. No kuj tau yeej kiag li qhov nej pom no na. Nim no ces ho yog cab coj mus kaw rau hauv nkuaj na, tsis muaj tus phim tso nrau nrog lawm. Yog cab coj mus khi cia, peb mam sib ntsib dua rau lwm khub nyuj tom ntej no na.